Molweni ndanamkela kuMamGobhozi TV trending on social media ivideo yaseThembalethu Primary School apho sibona ivideo eyenziwe ngumisi caba ke bekukho i-pie day apho abazali bekhupha i-40 rands kuthengwe ipayi nejuice umntana ke atye. So ukhona ke caba lo mntana uyinkwenkwe umzali wakhe inoba kangakhange ayikhuphe le mali, so ibinguye yedwa eklasini ongenayo le payi nale juice. So umisi ke caba kuthiwa uyenzile ivideo wathumela kwigroup noba ke enabazali, and then ukhona ke lo mzali uye wayikhupha apha ku-social media. Abantu inhliziyo zabo bezibuhlungu kakhulu ubona le video yalo mntana ede wazigquma ubuso, abanye besitya yena engatyi. Bathi abantu yini misi, akho nto ubunoyenza wena just to make sure uba umntana noko angade ahleleleke aphume yedwa njengomzali. Khanikhe nibukele ke nantsi ivideo abangakhange bayibone. Akuthethwa xa kutyiwayo, kuyatyiwa. Naba ke bazali bayatya kodwa ngaphambi nocakana, uke utye, vula ipayi yakho utye nocakana. Nantsi ipain bazali bam, and ke andikwazi ukwenza ngakumbi. Wonke umntana eklasini uyatya, andikwazi ukwenza ngakumbi. Kuba ke yonke into yalapha eklasini uyikhutshelwe nina. Namhlanje ndikhuphele umntana umzali wakhe angakhange. Hey, yipheyini nyhani bethunani. Abantu ke baye bavakalelwa ku-social media. Niyamazi ke uMandisi Chingana uye wenza ke ingxowa phofu waqale esithi ucela abantu bethunani kuhlanganiswe oku kwe-1,000 rand kuselwe laa mntana ilantshi. Hayi ke abantu bakhupha imali badoneyitha, ndigqibele i-20,000 kucaba izawusiwa phaa kumntana esikolweni, and kufunwa umzali wakhe, uzawunikwa umzali walaa mntana. Bendigqibele i-20,000 ke loo mali njengoba ndirekhoda le video. Ibuhlungu kakhulu bethunani. Kuthiwa as much as mhlawumbi utitsha ebefuna ubonisa umzali wakhe uba hayi ke jonga umntana wakho awumkhuphelanga, but ke ngoku what about umntana? Abantu babe besitsho uba ngezinye zezizathu zoba abantwana bangasifuni isikolo, abanye ufike beyeka phakathi ngoba kaloku esikolweni kwenzeka izinto ezingolu hlobo. Kukhona ke caba nomntana ona 8 years oye wazixhoma. Kuthiwa kungenzeka uba zizinto ezifana nezi ezenzawukhe ndiziphande eso istory then ndibuye nenye ivideo. Enkosi kakhulu ke bethunani ngothi nibukele le video. Khanikhe nitsho nina uba nithini ngayo. Nani nithi umisi bofanele uba noko zikhona inzame azenzileyo uba umntana noko angade ahleleleke, noba ke udibene nabanye omisi okanye andiyazi nenqununu, okanye xa kuthengwa ezipayi noko kwenziwe sure uba ziyalenza inani leklasi, noba kubuye kwareyidwa ke umzali okanye kuzanywe uunderstand uba kutheni le nto engakwazi uyikhupha imali. Anyways, enkosi kakhulu bethunani ngothini nibukele le video. UThixo asikelele ke nakwaba banikelayo unceda ke umzali walo mntana, ngoba sebecinga uba mhlawumbi inoba uyasokola khangakwazi uyikhupha le mali. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.